Atur titiang puniki majeng ring sané makta palinggihan karya PK 1022 ring gumanti palinggihan dua punika kalinciran, riantukan menawi makompetin punika ring Bali. Atur titiang lanturang wewenang atur puniki majeng ring pamekas banjar Ida Betara sinareng sami ngawi bakti Jero Mangku Kertayang Ida Betara rauh ring linggih dané Jero Bendésa Adat, kasarengin antuk pangabih-pangabih dané, taler majeng ring Ida dané krama sareng sami sané durung polih nglungsur paican Ida Betara, menawi galah mangkin sampun mendingan, asapunika ledang mangkin ngrauhin ring genah pratama suci. Pacang ngiring titiang nglungsur paican Ida Betara samadya. Inggih, suksma atur titiang. Om